gaonbura kiling pherangke atum aphan risim kangtang ke-ot atum pu akoi kipi aputhak Baithalangso Press Club pen kapinrem pon. Lapen EM gaonbura kiling aphan EM arpu pen pasun ponvek nangpo. Jongsi pasun ponpe pulote kachesong pangtang ponbom lang puta ningje pon. Langdamlo pulote non kechari bom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ke pherangke atum aphan kaiketa amei meeting along sitame man pen kepajir pon do. Lapen pherangke atum akesung along kaiketa cherap chetu pon. Mon sitame EM gaonbura kiling ke kacherap dunji mate man pen kipiji kalisi lam kanglit pensi pherangke atum karbok pon thurong pulote alangli khei mate solangdo arat atum aphan kelang thek-oji lapen man pen kipi thek-oji abangphu kalilo pusi ningje pon. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon ke prapjin pen gaonbura kiling aphan KAAC EM arpu pen pasun serangji aphan ningje pon. Lapen jongsi gaonbura kiling aphan EM arpu pen pasun ponpe pulote pherangke atum pen akaprek asaisi deng pon thupo pusi Baithalangso Press Club abangphu atum pen ningje pon. Dongkamukam pen Budhar Bey report. Labangso amei kedo pon nangkok ke lapuson helo. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM gaonbura kiling nelitum media mate pherangke aphan jumeme junono karbok aphuthaksi nelitum Baithalangso Press Club ahin pen ke ningduk chepeklanglo. Athema pherangke pulotangte lake jongjung aphan kali, rat det apharman karja binong abangphu atum pina. Lasi kedamtang apor ahut pusitame ko-an rong atok ano keduk kesung aphuthak pusitame lang me tovar akesung pen pusitame pherangke atumsi atok ano dam pensi rat athengno vansi kethe keding atum pusitame pachinilo. Te pa-an alanglitum klemdet mate nelitum klemdet pen aphi pusitame nelitum pherangke aphan kalili kalanglang nangkarbok aphuthak ke chokche pusi nelitum Baithalangso Press Club ahin pen jongdam thipji. Athema inut EM pulotangte rat apharman karjap abang binong pusi alangli halabangso ahomoi pusitame seme denglo. Seme dengdet pen pini arni abangke alangli aningkan le kangthang kali pensi pherangke aphan kalili kalanglang karbok ke chokche la pusi nelitum pen ningduklo lapen alangliphan pinremlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen pusitame labangso gaonbura kiling aphan ke EM arpu pen pisunvek nangji pusi nelitum Baithalangso Press Club ahin pen chiningri padikrimlo. Lapen dothulang gaonbura kiling inut EM puke thekser abangphu loma pusi rat atum ta hoklo, tinlo, chokhalo. Sitame alangliphan chokhanak, alangliphan thangnat ta kethek ave asonsi tinronglo nelitum abangke. Kopi pulo ma nelitum media atum aphan mate pherangke aphan terrorist mate okchumran asong hele ke-ot asong pen nangke-irdam nangkejongdam, konat asong pensi alangli kejongdam ma labangso aphuthak nangpaklang thekvek nangji. Kali pulotangte nelitum pherangke kedo-an pen nelitum alangliphan un-an chesong alam pusi nelitum Baithalangso mane Press Club ahin pen chiningri pon. Pen chiningri padikrimlo, pini arni abangke EM gaonbura kiling abangsi nelitum aphan nongno nangjolo, penap arni abangke anut kaprek kaprek tahai lasi bangphutin mate kethe keding kedo-an aphan atum aphan pusitame nelitum pherangke mate media aphan ke lapuson nongno nangjojedet nangji pusi nelitum ahin pen pachini pon. Jongsi lapuson nongno nangkejo pon dokok pulotangte sodak akangsai pen ji aphan nelitum abangke akengkam deng pon nangkokpo pusi nelitum ahin pen chiningri pon mate pachini pon. Pinpur dame Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon Doctor Tuliram Ronghang pining pen an ningkan an CEM nangthibomlo. Sitame alangli pini arni pherangke kedo-an aphan pusitame kanghon kapaitang ko-an lone nelitum aphan, nelitum aphan chot kalilo, pherangke kedo-an aphan ke alangli kaita ajirpo asonsi pinchong pon. Lapen nelitum aphan kangton kangchi ke helopik alamlo, nelitum aphan akerap kopisi nelitum akesung ma labangso along pusitame alangli kaiketa kacherapji aphansi arjap ding. Lasi inut gaonbura kiling abangke akerap ke helopik alamsi nelitum aphan kalili kalanglang nangkarbok abangke nelitum ningdukpiklo. Lasi alangliphan labangso kaningjedet aphuthak abangke Karbi Anglong Autonomous Council along pen arpu pen hekvek nangji pusi nelitum ahin pen chiningri padikrimlo. Dothulang inut EM pule kangri kangkrang ahut pen kalili kalanglang karbok tap karbok phru. Labang alangli ke ante rat aphan kelang chari thekji abangphu loma. Rat atum abangke alangliphan kanghon longji mane nelitum aphan nangrapji mane pusi alangliphan vote chopi pensi alangliphan pahailo. Sitame pini arni abangke lahai lamkangli lamkangther mate nongno kejo abangsi rat athengno klangrok abangke nangli chotherak ta chotherak nangji. Lasi nangli Kangbura Killing nangli ke EM kecho nangji atheng kali pusi nelitum pherangke ahin pen jongdam thipji.